we do ta. Emwa na ma we prayer bo. E court re ma ya gben no ye be. Emi ya ni ma we ma na. Ya gwa lo ma no gun me gben no ye be me ya se ti gbon no. Wa ga to ri me ni ye ti gben se bo. Bebe nene na je na, i can se ti gben no. Emi ya ni ma we ma na ya list e je be. Then i do gun me ye ma every day. Ya ta. Ma we prayer ma na. Ma we unyi me ma na, ma we fie o we ma. E court we re ma, a we settle e. Ma settle e home, ma settle e boyfriend and girlfriend and marriage, family. A ga we gbe mi, a na gbe we ba mi mi we. E ma na na we ta. A we ta ma we, we na we ya mi ogogo e. Ba we area many things. Emi ni ma we ma na gbe ra 50. Ina we ni kalo. But ya try ni wa gbe 10 la dian we. E court re ma na. E court ke na na tell matter. Court of the truth. We mi na ya ha. Court of the truth. Professional court of the truth. Quality court of the truth. Highest class court of the truth. Banistini higher class court of the truth. Family of no class court of the truth. Everything we say it here, everything is court of the truth. Okay? Okay, now let me call our nice brother Ike Swante, Ike Swante. Okay, so I was about 82 now. Wagae, wagae. Ya gben ne ya lazia. Agwala ma na ogben no se. Because when no there, ina ata we ebo mu eba eyo my table. There are many people no my eye no zebu. Wa mi o na bi wa me mi o. Me mi o wa ne no zebu no my eye. E come e se ti gben. Me mi o wa ne no we gben be e we se ti we zebu agbon. Du we we mi o ne we we gben yes. We mommy jore mi o ne. Me mi o wa ne no ze good English. E we gbe na bata e we bona no we do no. O wa ze correct English, but e gwa gbe gwa ti. Ina we wa na mi o, o we pastor yen stay ke we ko. Oh, God bless you all. Me mi o wa ne no je university ne gwa zebo. O gwa gbe come. O gwa gbe from Edo State. But e gwa zebo. Me mi o ne. So for you to know where a zebo, a ya mu, a ya okpo ma. Yes, umeti zebo ebo na for everywhere. But you need to work out. Ege na gi jena bo ni bugi mo bo ge bo. Igo a gi ge bege na. Yes, igo a gi ge. Wa ge ya so ni me go bo tona do wa ma meti ya lo bi lo lo toni ya. E ma ni lo bi lo lo toni ya me go se ya. E pardon. A ma zebo market women. When I is market women in a market women, I talk to market women, market women don't understand. But there are many people not just school so no bad down, no win lele, no manager, no fit motor lele. Am I not right? When I talk to market women, market women listen to market women. We are army governor Baba now. When I talk to market women, market women don't listen. We are army governor Baba now. Me, oh, I'm not just school. No, belebo. We are me. When I talk to market women, I'm a America. Maybe I work in Spain. When I talk to market, yes, it's true now. So for you to know where what that wegbo wegbo many are important. When you have money, people will take you the way you be. If you don't understand, you go get one over again now. I talk to market women, we are do we baby we bo baba na talk do. But see, oga ame wisdom. Oga ame wisdom when I yanyi every life. Wetin I say I wan talk. Ima we bo manaze, we bo manaze. Omo no we bo manaze, we ga pa wan ni. E bo wa manaze. Very good, but do we zege, but that we ya ha. E bo manaze. Omo no ta we e bo manaze, we go mani oba we ni e ba wa te, te wa yo, e bo wa manaze. Very nice. Wa azo e ko arinrin we, iwe azo e ko arinrin we. Mi ami no zebe dene ne me admire wa. It's good to say the truth. But ave man imagine me me ga mi ya we, iya mana we ze. Ni a vbe gua vbia. Vbe marriage ya e ta o, brother mẹ. Ẹmwẹ marriage ya guan kan o. Imẹ wẹ nu we call, ẹmwẹ marriage. Ẹmwẹ marriage, brother. Yes, come on, me, Yori Atokpe. Isa o. Ẹmwẹ marriage ma gua kan, ma no ẹmwẹ marriage yẹn ghe rẹn no ta ladian. 'Cause a ma guan ladian rere ma tata. Osa iti wẹ. Mommy, yes, mo ma no che wẹ ba van vẹ na, nu na wẹ kọlọkpa gha rọ. Bọghe America. So, mẹ ni na dẹgbe to try, ni dẹgbe ye vbe tie wẹ. Wa ka ẹ na. Come on, you dey talk. Ese. Yeah, you dey talk by when you by this Sunday ni, una te unu settle ma wo kan vẹ po. At the end of the day, ẹ na pe message kwe. Ẹ na do we, ẹ ti ma we mo ẹ. But the problem no raw. Ẹ ri mẹ ni mo bọ He time I only the main thing no raw. And since then, or when it phone no be ven, me no be ven, or my gba we 3 years. Ye when he met the phone, he met the ya go with me one. So, but na do ge, na do okay. On our way, if you not soon whether or not, or we me love you kiyen. Ige ya kan love you, ya kan we opa, na do love you kiyen. Because, Mommy Yore, ẹmwẹ ne uwẹ ta, uvien, ẹmwẹ ya ye. Yes, if you don't buy the law, because we got love you ke, ọ na do we iyan gbe. Oko we do ta mo fia, we a. Ọwẹ, ọwụ iyan gbe. Yes. Yes. Ọwụ iyan gbe. That time, ma we ma on we gbe sef. I said, yeah, yeah, ọwẹ iyan gbe. Ọwẹ, you two dey even, you two dey snore. So, egbon ma we dey on me. Me wa do have the parlor so that ni gbe when ya dey okay. Yeah, 'cause ọwẹ iyan gbe. And the way no we ya mu eneme, ọmọ the way no ya mu e, e wa ta, like, maybe wọriku. When we so wa ta ge wa ha go pia gwan. When the way ha ya gwe gwan, like, nice way. Ah, you two dey snore on me. Yeah. But now, the problem now, ovi me na, e give me, when you do dey phone ge, ni a gwe gwan. Phone pa kan ya gwe me gwan. Iyo ni amio. Then if you say ya mu yo gwa ge, now, me no part. O ma, ye ma ye ke ni a ge je. Okay, mo ene freezer re, even space ni kan ya mo ene je. O ma ye answer me. Egbe na ni ma we rio. Na, gele gele, wa gele ya yan e. A wa tẹ ma ta. Wa ya yan e, tẹ ma to salo, buka ka bo yan, a buka ka bo yan. Ọmọ ma wie mọ mi, ọmọ ma e the way no ya yan e. Ọmọ wie ne na, me no ma wie ne na. Ihe ya the way ya yan e. Okay, a dọ we o. Ẹghẹ ne uwẹ na friend, ẹghẹ ne u ya friend, unu gba wa eva lovbiẹ kegbe wa ke decide who wa marry. Yeah, oh, yes, we can, so, you know, we are side here all the time. Ẹghẹ nọ na friend wẹ ni, ẹghẹ nọ na friend wẹ ni, nu mẹ na marry. Vbene u ya vbiẹ nẹ, u vbe ya vbiẹ before, abi? Yes, and ọga mwẹ dọkpa, mẹ nọ wọ, wa mwẹ dọkpa, wo wa kpa nu ma wẹ ka wa vbiẹ. Then ọ i wa mwẹ dọkpa, ọ na do ikpa ju wo wa ni ma wẹ gha jere. Ọ na ri wo wa vbe, mẹ nẹ dẹgigbe. I na do miẹn ẹvbo, because it's two bedroom even. And then na do miẹn ẹvbo wa nọkpa. Elder on your time, that time, ma wẹ ma the marriage sef. Ẹghẹ ne wa vbe ma mu igho yọ, wọ ka sọn complain wu yọn gbe. Yes. Okay, mẹ like ọmwa nọ tẹ mata. And mẹ vbọ ghi ma wẹ ni a ta vbe ọ. Emwa na ma wẹ na marry. Wẹ wẹ emwa na, e court nọ, a wa ta ri ma, a ri bribe vbọ. A bribe vbọ, ọ na ta wẹ, iye bribe mọ mi jore nọ bo yẹn vbe ya ni mẹ tẹ mata. Now, the beginning ni, ọ complain wu gha yọn. And ọ na kpa. Ọ na kpa, ọ na ya love ye room vbe. Ẹghẹ ne uwẹ a ya rẹn wẹ there is no more love. A love arọ, a rhan unu wa ne ọdafẹn mwa yọn ọjọ mwa nu. A vbe unu gba mẹ e wẹ. Ọdafẹn mwa wa yọn, I wa mu unu. Ọdafẹn mwa wa yọn, ẹmwata mẹ ta. A love na arọ, ọgọ ọdafẹn wẹ wia, ubi ọre. A love rọ, a na ta wẹ erriọ ọdafẹn mwa wia, erriọ ma ekpakọn. A love arọ, o wiẹ, a o wu wẹ ma na blood tutu wẹ kiss ẹ, wa da ta ẹmwata Osanobua. Mẹ unu gba, ọ si mi a yọn, I rhan unu mwẹ da e. I wa rhan unu da vbe na. Ọ wa yọn yu wẹ. Ye zẹ ra, ye zẹ rhan unu da, rhan unu da, gba do feel. I don't feel like where you don't run down. Okay, the way wetin why you want to know where you want enjoy because of the love. Now, brother, when me akakabo blame. A beginning ni e wa te ya e we e love you we swan we gene. Ve no wa pa ya ari eru mo ve ni. Ona wa se wa e ona ari eru mo ve. E ga ni wa te ya e we e love you Benny ne but tomorrow because of the love in we me die. And number two, ya no water. Na ma mo logbe. Uye lover owo kan we abu mari love e. We mo e ona ari e menita. Ona gele are menita mo ma no ka le love ese. Ona ari e menita. Because okpia ovi e ti acho o kamen. O, yes. Ona ave ne ye bana. Do na mo egbo ko sa ne ru na ve ne ami relationship na ku ya settle. Sis we go yeru wo yo na wu we ayeri okwo. Sister me do re lani we i calling. Na ve no we do we aye homo do. Ni make na ve na ya bu ezo na. We fian we gin e ko. Okay, mommy. We should mommy. We are here. We talk about mommy. He said, brother me from Italy. Calling. Brother no Italy. Brother call. Brother no ivie. Ivie we me collect e wo be joto. Ni na ye Paris we dero ti wa mia mia. Wa ga e calling. Ni na ye Paris, iwa mia mia ha mi doctor no vi ogun me. Iso dene ke do jere. E brother no hin vie. Ekpo ni mama we mugun, ekpo mi bata. Ti we mia mia. E brother me no Italy. Worry so egbe. Ọma no e we relationship yen che. Cause wa mana tala dia. Ayigo ti ezo ma free no. Ege kwe mu we. Because ekwe ga mu ma. E ma, ege kwe mu we won. Okay, now, well, I call no beg if you we ma only pick. E brother no no Italy call. Wa no tie me na ma so wa gbe wa ede gbe. Ya rere yori we, ima rere wie na son. Wa ya beg unu ego ni ya zobo mi live video. So, God bless. Oh, wa support YouTube, wa ma. Votre solde est insuffisant. Merci de. Beg e. E card re line na. Ore no pa no, wa de card me ve na. Let me tie brother na. Attends, je ferme la porte, hein. Oui. Parce que moi, je fais. Comme ça, hein. Là, quelqu'un vient. Abi wa take call na mama from London. Uga e call we mudia. No, we are this in here, la line here. No, we are this in, ori ala live, ori ala WhatsApp. Ah, wa zaza wa ve na. Relationship, o wa ne rie rie. E brother me we calling na. Itama we ve ne we no calling. Sister me, e brother na ri ke i call. Where we calling? Sister me no re London. Oda fun we no mu go ju ohun ya ye ri ewe. Okay, brother na, wa da me yo to shoma. Sister me, me do work a London calling now. My way pick. It's maybe video call. La wo wo wa ka ma ba ti wa wa ri no ba le na we dey ti me video call. He may permit you ma video call before he can pick. E brother na ma iwe mu. Emi ni wa hate na hina. Thank you. La ọma ikọ. Itewe no ka guan ne before me ke guan. Ni leave a message, Joy. Sister Rantin, ge no wa ya tie me sin, ya la line se. Hello, brother me. Ka o sa eti we. O sa eti we, brother me te call we. Ma pick a call. Try no call me call. Eti me video call. Ka eti me video call. Hello, Obota. Obota. Call. Oye. Emo wo, Otafon wo, family wo, ya you wa ya dey okay. He call you from UK anyway. Oteme mi ni oni wa tama we mi pataki. Very important. No ve kan we, ve kan. Emi no, no ve make we happy tomorrow. He can't discuss. So he collect number we the program we. O si eni na te call we sin. So wa mi message me we titi me. Because it take to bo me tie we. O ma mo ifo wa get too dey busy or maybe, you know, because of the program, maybe you have a lot of calls. So it's very, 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 very important. Very important. Hello, Mama call J Osaitin we. Osagwero. But ire show, but mamu ye speaker. Ti pe mi nu send gomena iwa mo ye speaker re. Oh. Okay, di mana iwe jere u send mi gome go gbe so that me call we won. But de gbe no hin wo yi. Okay, J. Iyan J. Okay. Ka we se o. Yeah, fine woman. She's beautiful. Hello. Hello. It's an animal speaker. Hello. Hello, Bota o. Do real life, you don't come and drop. You follow your life. You Wa true na be life. Ni ya call you well. Okay. Agwan ije. Uma ye follow our, but you are free, wa follow we the arrow wa. Okay. U ya me ya ge, Oh, I see. More ne no ba we. More ne no ba we. Na equal number. Me, ile social media person. Okay. So, wa true ne. Omaje, wese o. Okay. Wese. Bye bye. Hello, God bless you from America. Hello. Hello. Hello, Mommy Jora, talk for you. Ise o, side. Hello, Mommy Jora, talk for you. Ise. When you get, oh, even when you online right now, and even you can't tell my party to him right now, but the only one with him now, so because he take away, Doctor Boy, may don't tell my way because he might understand. But if he can't tell my way where, it might, this is my first time he here way. And the end we were trying to help a man, I know you were here still one time, Mister Abene. And I think in here is Yobo. He send a people way. They send a doctor, almost away, this Sunday. He send 100,000 here. You know, blah, we complete, no, not you, we now, blah, we complete, we want 70 any. But me 100,000 here. You know, we are trying to allow, we complete. Come make a launch every month. Ni we Mario no work by his big over here, but in one way, no, I can launch every month. Because me later, and he like, and if no man, no launch, because at that time, and the boy, if I try, in the day, I'm ya down your way, but sometimes it go down your late because of me, nobody line where we are, me lag and we have to when you have to call you when now. So it's not just that way. Let me the other 70,000 they are given, I know just don't change. But if you don't get in now, we will try. 70,000 we carry now, get we want 70 in need, they are launching. Ew, we say, okay, when you got car, oh, how mommy, oh, we mama buy 800,000 gain from America. Ew, we say, oh, we Ijobo ni, imagwu Ijobo giro bo biye. Aye, we Ijobo ni, gbiye mi na iwe or stop in the jail na. Ema yeri emi ge kere kere. Uwe se. So that mommy cannot be launch. Okay. I mean, when you're here, was okay, you know, and oh, launch, man, of the CG, and I work, you know, what for $5, what €5, you know, I pay with motor. If I pay, yeah, I are you go. Mother standing, and you know, I think they came out to the WhatsApp me. Ogbeki, Ogbeki, every on it. So the one of the getting on where you see, and yeah, if you go away, not the way we do, I mean, I the other country, yeah, we question, $33, €33. Oh, temu, because okay, kabo, kabo, wari, oh, go, no way, one, and Kakabo, West. No, 30 launch, phone. Okay. Ula, wo, no, after, yeah, then, my, allow, now, you go for the, yeah, you, me, or, yeah, you, me, yeah, you, yeah, buy better. Right now, it's 70 what you can, no, me can I have them. Well, what talk they call. Wese, call J, Wese. Osadeba, we Wese, kponu kere regi dio. Call Wese, oh. Bye bye. Okay, bye bye. Okay. Wa beg even ne, a woman a call here, no call it America. Aya Wese. Brother, me call. Mommy, I talk, babe. Come, mommy. Phone na ma via ma se kebere ade. Come, mommy. Ndo we we ni via via ji. Come, mommy, wa talk, babe. Oba talk, babe. Come, mommy. Come, mommy. Me no yo mo no tie we wa sopa. We last 2 weeks. Na igbe mara we no bia. Na we ni ya du me. E ba no tie oye. A letter now, call a letter. Hello, Mommy Yore. Good evening, ma. God bless you. Mommy Yore, please, I beg you in the name of God. Na only you I put hope with God, I beg. Help me talk to am, I beg. Na Sylvester dey talk. When he first send you number, please, mommy, please, because of God, help me. I love this girl so much, mommy, please. Please, she's ever trying now. She no call me, nothing, nothing. Send your wife number, come give me. Send her number, give me, Nana. Me ma understand you. Any me a relationship. Why agree o? A relationship, one thing I know about relationship. Uga love okpia, oga owe you forgive. Only ni me understand the relationship. But woman I love. Your no must be no. Eri me ya understand ogo me o. Imagine no we sadu wa die. Hello, God bless you. Mommy for life, mommy, you for life. Osai Tue. I'm happy, mommy. I'm happy, ma, right now. I'm happy. Below your side. Below your side. I don't. Okay, okay, okay. Mommy, though, you know what? You know say I be follow you. You know why? You know, when I dey follow you, you know, ever since. But they call me for my work back. I don't go. But I know what they say. I just follow you. But I know what they say. I dey look for work. I don't get work before shower. But they come stop me for the work. But they come coming back again now. I'm working right now. That's why I say thank you for everything. God bless you. Mommy, I love you so much. You, mama, mama, me I say one thing. Mama, hello, mommy. Yeah. Mommy, I dey look for wife. I don't want everybody just say new wife. If I tell wife, I don't want. I don't really feel single. I don't want me I sing for you. Later, I just dey start program now now. Make you call later. Okay? We just dey start program. Okay, now. Woman, no, see am. Wa no do agmegu me ba kota. Tie me ba van we wa gwa loko. Me we wake up. He we wake up. Every day ya time wa. But he are online. Una wa tie fi we wu gwa loko. I wa gwe an reje. Obo obo ni lunu ba e. I tian we be no ya dejo. But owo we do tie me ba van we Mommy Jore mo kwo me e o. I don't have that time. Ni aya gwa loko. O sa we me so we ge o we wake up. Me we wake up. Anybody no need to ko u a contact us we me so we ge. Wa gwa le number go re Facebook. Tie doctor no ri enu me we wake up. E wake up me iwe ni ya gie. So wa we dejo lucky we no. Ma no we dejo iwe ya. Okay, i wa di me wa we e o. I no dey do wake up. Every day ya time wa. Brother me we when we pick. Ah, go away. Ah, I no dey do my own. I wake up now. They call am here. Everybody have to get your own name. My own, I wake up because it's my own. I wake up. Okay. I don't know why this brother no come dey pick up. You know they pick. Now you can call him. Yora talk, but mommy, good afternoon. Mommy, say, please speak Benin. Mommy, I beg, I get many big something. Mommy, I first call that day. If I still dey call you now, you no dey online. Mommy, my poster, they no gree open am for me. With my bonus of baby, they no gree give me the money. And I no get work. My husband no get work. They no gree give me the money of bonus of baby. 3 months, today na my pikin dey complete for 3 months. They no gree give me the bonus of baby. My poster, they say na one man, Italo man wey dey work for poster. E get wetin. This one no be wetin dem dey play here. Anyway, cha o dey na how me the brother no ya ti. Mommy, you wey go give a testimony o. Ya read documents o. You know ya la. Three. Hello, God bless you. Hello. You know, sometimes you wey dey write say, please, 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 please speak Benin, your English, no, no, me. Make you forget that side. Okay? If I like, I speak English. If I like, I speak Benin. If I like, I speak Igbo. If I like, I speak French. No matter how I take speak, the most important to me, make you smile. Forget about my English, okay? As well as say my oga no dey complain. It's okay for me. Which one be, Three. Please, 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 three, please speak English. Seven, speak, nene. Five, Agaba. Three, I speak English. Two. Wetin English dey give person? Na English country I dey so. We are, if we wan work, dem no dey speak English there. Hello, God bless you. Which one be say, please, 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 please. Forget that side. I love you, but I don't like it. Don't tell me that. My ego tell me say make I dey speak am. So any other person, na here e go pass. Mos, mo pe voice record wo de na wele ne ma we gwayo de possible ne ni a transfer a document rẹ àwọn ọ̀pá máa gwayo kedere ade. So ya re document rẹ ne o. Na woni we do pin ni ka o. No da wa mo yeru kakabo. Mera atokpe ise, Oba atokpe ise, Maya atokpe. Yagem. Go see that Igbo boy. Nọ riera ebe Facebook. Ọ riera ụmụ nwa ewe. Ọ ga ọ rie dọ wọ ni emi wa promote e. Awa, wa gwa lo debe. Wa we ya ta we. Bona we ba oja no do aye na yo na mami mi no edewu. Eboze, ọ riera eni, eba no eni eboze. Eboze. Hello. Hello, mommy. Good evening, ma. God bless you. Mommy, na your English, na be the best one for the world. We like am anyhow wey e take be. We like, we love am. You dey make us dey laugh. You dey make us dey happy. God will bless you. Bless you. At least we dey, like, we now wey no get work. Na you dey keep us busy. Na you make sickness no come kill us for Europe. We like, we love am. Who no love am, make e comot. Hey, we love am. So far, we understand wetin you dey talk. We love wetin you dey talk, mommy. Continue. No let person come tell you English. We no need English. As you take talk am, mommy, we love am. We just love am like that. I just dey on top of my bed. Suffer naked, dey look you. Dey make me dey laugh. Dey make me, e dey sweet me. Your English too sweet me, mommy. So any other person may just go sit down. We love your English, mommy. I just want to use the spec cover body that suffer dey look you. Dey make me dey sweet. My husband say you too fine. I tell am say, okay, make come maintain me like you. You tell your husband make come maintain you. Make come maintain you like me. My husband say you too fine. I say, I make come maintain me. I say, yeah, he go take dey maintain you. So we love her like that. Hey, yeah. Oh, Sawese. Come. Mommy, we love you. We all love you. I no be Benin, I be Ishan, but I dey understand wetin you dey talk. We love you. Oh, thank you. God bless. Thank you, mommy. Hello from Belgium, Lolo One. Hello, yeah, Lisa. Society, well. Eregbeje, Eregbeje. God bless you, ma. Good evening, ma. What? Mommy, one of the whole world. Yeah. Here in Imo State. Sawese. Baby, mommy, I still want. Eh. Mommy, I still want to. Okay, okay. Mommy. Oya, ma. Gele, gele, oh, ramata, gele, no. Gele, gele. Mommy, yelele, we know, we know. Gele, gele, oh, ramata, gele, no. Gele, gele. Mommy, wow. Mommy, I love you. I love you too. I don't have much to say. Just, I love you so much. I love you too. Mommy, okay, what you want to say? Yeah, mommy. Mommy, and you only let me the social media here. And I'm so happy. Thank you. Mana we mana tip that I don't need God of Ijora 1 year me. Okay. Mommy, I stop me. I stop it. You stop it. You stop it. Ebo here friend we zeme wa we bishop. Ari mekmene ezi mommy. I stop it. Oh ya da kwa ya gie. I feel body Raymond. Okay. Na ma ọmọ ilé gun. E prayer point we na. Ọdún yìí me ya gun. We are the boni. Ire Carol, you so what here what say. As long as you money you well like it, you will continue, mommy. My joy, my happiness. And mommy, you don't know. Oh, fuck what is joy. Oh, what not hit the mood, the big mood, mommy, you don't mood, yeah. Ni kere, ni ni aka je, just too much. I just want to say I love you with all my heart, mommy. God, what's so? You are my three. Oh, what's it? Three. I love you so much, mommy. I love you too. I love you. I love you so much. You saved my life. The Lord used you to save my life. Amen. And I know that God will do my own. He's going to do a thousands of people own. Amen. Get any problem. Amen. We surely do their own in Jesus' name. Amen. God, what's so? You were, we are lost, you were. What's it? I love you all. Bye bye. Three. Hello. Hello, mommy. Hey, Osaiti we. Mami, la wo ni ya ta la wo ni, but anytime, I'm not saying anything, you want to go away. Ọna wẹ yẹn yẹn vẹ ọvọ khin ma like. Oyin mẹ nọ re 2 years plus, ri yan va yan vẹ na, oyin wo kpi ọpa ọ yan. But ẹ ti ọghe ọwia. Atu dẹgẹ mọ mi. Ina do nẹ ere nọ khua. Ina wẹ a wẹ nation. Atu dẹgẹ mọ mi. Ri yan va yan vẹ na, we tọ mu ya weghe. Ọna ina, ọna wẹ nation mọ mi. Atu dẹgẹ. Ita ni bun ẹ, out of 100, let me just say 96. Iyan yan. Atu dẹgẹ mọ mi. Na ni kama wẹ ni wa ni because iyan ni. Ya gua kan, okay. Come. Come, mommy. No, J, yourself. Hello, God bless you. Ọwọ ma talk re line, ọwọ ma call. Hello. Oh, c'est joli. Ouais, c'est, we no go send the picture. Eh, ja. Three. Oh, sawo me so we ke, we se, mwah. Wa ya we se, oh, hello. Hello, mommy. Baby. Mommy, yeah, I talk for you. Ise. Iwe tell my salaba wewe ume o, masa we gbesi de si moto ta. Mommy, iwe tell my we because ima mi na ga je na re, imi na o, ina do mi e sawokpa, o e saweni ro ogune. Na do mi ye wo wa pa, emi ye na ti ye, e nya mu mo yo, mi na me gbera kisi ya ni ya ri ba, mi wa ge ge rara. E ra wa ta lo gbe mi ne mosquito ri o, ma ri ari ari o, ma ri mi ya lo la je ne no wa. Mi wa la je no wa le lo gbe mi fo. E ko ni pa ni o no ya bi ni je me awo ma. I wa push. E ra wa zo ka gbe mi na wa push e ti gba na bi gba five. You, una wa bie, una wa bie e ra ra la je ba kara we. Yes, una kwa hia wa bie, ibe wa we, wa we push. Wa tie rara, wa tie rara we boy. E rara, e rara, cockroach. Okay, cockroach. Cockroach. Okay. Ina wa bi o, si gba five ni bi o, soro ite wa ko, e cockroach no, abi e cockroach no, abi crocodile, crocodile ti e rara o. Oh, e rara, e rara, e cockroach e rara. Okay, me te we crocodile no. Oh, crocodile, wa ri digba, e rara, e rara, e kere kere, e rara ma polo gbo, bo wa ro, ro wa we, wa fu ka ka bo, bo na ko. Una wa bi e la je wa kara we. I wa push, o wa la ja push, o wa de, de yo to ye ne ame, ame bosi, ame mo bosi, o wa de wo to wa bosi, o wa bulele. O gbo ibe re, o ma si gba five ni, wo do kere, kere na iko, o ni ma ise me ya re, o ya ro me re, o le wo ni oni me. E di woman na we mu dia, woman pa na mu dia, pa na do kuma mo we, o ni mu dia, o ni mu dia, wo, o kere. Ina po do ni oni me, o wo problem ro, we ya do ke me. Iri wa we ya ra o. Osa wese. Ko osa iti we. Wese mommy. Wese na sabo. More bless you, more deliverance. Wese mommy. Bye. Wese. So, wa gumegun ati se brother na mere. E brother na we marriage ye. Hello, God bless you. God bless you, mommy. Osa iti we. Mommy, God. Ise. Oh, mommy, I need to call you this month. Me, I call you around 9. I say they call you, so I beg. Oh, this month I don dey my line today. I dey call you, no dey pick call. No be dey busy, ma. I beg. I don't mean this issue, mama. I beg. Na wo wo. When I go woman, she dey, I don't know, she dey feel say the money now, they come pay me. Me, I don't know, but it dey bother me well. But the woman, I mean, the woman, where the woman? Where the woman? Wait. Sa where the where line na? Where the woman? Ma? Where the woman? Where the woman? The woman. Sister Mayore, good evening. Good evening, my sister. Good evening. Wetin happen? Eh? Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen be say, I talk say I need hook up. You say make we call Mama Queen. We call am. I put 100 euro. He give me man wey get wife. I say I no wan follow man wey get wife. Since that time, he no wan give me my 100 euro. He say I no go fit do anything. He dey work for social media for 12 years. He get people. I dey suffer to get my money. Now, I dey leave house 5 o'clock. I dey work 11 hours. A matured woman like me. Wait, wait. How much she supposed to give you back? Sa where the Na 100 euro, he give me man, the 200 euro, he don send me 100 euro, he still remain 100 euro. Okay, na 200 euro you give her. Na 100 euro, na 100 euro e remain. Okay, now e remain 100 euro wey e go give you. 100 euro. He say she no go give me. She no go give me anything wey I wan do, make I do. Na im make I say I go report you because you be my wife and you dey settle people case. I know say you go settle my own, but if you no fit settle am because na your friend, no problem. I leave everything to God. But me, I be mature woman when I dey talk. Wait, no talk like that. Wait, my sister, no, wait, no talk like that. Say na your friend. If I no fit settle am, no case wey me I no dey settle. Even if na my mama come here, I go still settle am the way e be. Okay, now number one, you tell am say you need a man, abi? Yes, exactly. Now he come give you man. As he give you the man, na the man na marriage person, abi? The man say yes. The man say get wife for Nigeria. Okay, the man say he get wife for Nigeria, never leave his wife. Now make you come talk say now you no dey marry that kind person. Now he no go give you another man. He no give me. As am now, he no give me. He say the man when he E get one day wey one Igbo man dey look for Igbo woman. I no get your number. I no get. He no give me. He no give me. If he give me, I go be happy. He no give me. That Igbo man dey for Austria. He come dey tell me say he need Igbo woman. I no come get your number. If na for carry am give you. Wetin go happen be say, make you wait. That, you don get man. You don get man. You say what? You don get man now. You don get, okay now. Forget that 100 euro wey dey with Osagwemezo. Okay, me, I wan give you better man. I no get. Now I wan give you better man. Now, how old you dey? Okay, me, I dey 49 now. Okay, 49 years. I go see man for you. Now, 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 now. Ladies and gentlemen, this our beautiful sister. Oh, me come here, sapo. All we, no, they tell me that we follow. You know, say, oh, we sapo na. Wa we give on na. Cause yeah, total your government. Wa we bo vege yo na. Don't say I go gbele am. You know the verse again. Now you come dey laugh now. Jemmy say I no go fit settle am. Where was Zazara? You are from where? You are from where for Igbo land? Now, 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 I give you mouth. This one no be corner, corner, your own husband. Okay, you are from Onitsha, Onitsha. Okay, Onitsha. From Onitsha. 49 years. Okay. Ladies and gentlemen, as we all listen tonight, she's our beautiful sister. She came from Nigeria to Europe. Now she's looking for apartment husband, forever, forever husband. That is what she's looking for right now. So if any man is available, a man that know a value of a woman, a man that can go to supermarket and do a shopping, a man that can take good care of her A to Z, a man that can buy her long weave on, a man that can buy expensive market, a pancake, a man that can brush her teeth, a man that can take her to the toilet, a man that can take her to the appointment, a man that can Hey, I want, my sister, I want make you use Igbo music. Say, "Ekene mamo, ekene mamo, Osman ye, Osman ye, brown ne, brown ne, Osman ye, brown ne, Osman ye, brown ne, Italy brown ne, France oh brown ne, Animayo brown ne, London oh brown ne, Osman oh brown ne." I want me sing am. I want me use Igbo music sing am. Say make Osman, make Osman come. Okay. Oh yeah. Nwanne m, na ya osi na omume ya si mara o. Nkwa nwaanyị kwere di, osi na omume ya si mara o. Onye n'ebe ọ nọ n'ochie ya ike o. Agwa nwaanyị, ugo nwaanyị bụ di lụrụ ya o. Lolo nwaanyị, isokwa. You see, I don sing for you now. Thank you, my wife. Today you go carry your husband, yeah? No worry. You, no worry. I'll give better one go come out now. Please, the one wey you dey find, na the short one, abi na the long one? Anyone. Anyone, even if na two battery. Anyone. They spray the money. Domue na very nice woman. She's from Abo. She dey neat. She dey classes. And she's on top of all the ladies. She's a quality and no quality. Okay, she's available in the morning, in the afternoon, and in the evening. She's going to give you the best Igbo food. She's going to dance the best Igbo dance for you. You are going to be smart, Oga. Today, today, Ade Nudori Domu Domu, very nice woman. You will not regret, brother. No be say na go come. Thank you. No problem. Make you wait. The man go come and make I store this your friend number. Okay. And today you go get, even a Benin man or anyone, I got one lot, I sell it. You better your anyone. Yes, so now you wear. E mo mi ra ma ta se, e ri e pa kan se. Owo kan nu ma pa kan. Okan e tu pa kan, Ade nu do ri yen. May you wait, yeah? God bless you. Okay. Okay, ma. No, now where Sister Queen collect money. Sister Queen dey do wake up. Me, I no dey do wake up. I just want to settle the matter. Make I give am the man wey he want. Okay? When I not put fire for this case, I don settle am. It's okay like that. I go give am man. Na, na, na. Brother, wa need the domu. Very nice woman. Wa mi o imo se. Or imo so. Ma come on, say 30 years in. I get we more. Okay, somebody don write am now, na say you like am. You like the woman. Mommy, I like that woman. Okay, you need to call him and let's see your reaction. You need to call him. Let us see your reaction and the way you speak and your graduate in your school and where do you educate and where do you school for? Where are you coming from? And what time are you going back to Nigeria? How many girlfriend do you date? How many woman do you frustrate? Hello. Hello. God bless you, my brother. Mommy, Mommy, you are talking. Ise Osaitin, when do ko na o wa gwalo ma azebo. Now you have to introduce yourself. Wa ga call you. You have to introduce yourself. Hello, brother. Yeah, I'm Richie by name. Okay, Richie by name. Where do you come from? From Edo State. Where in Edo State? Owonde precisely. Oh, Owonde precisely. Okay. How old are you? I'm 40. 40, you want to marry a lady of 49 years. Are you okay with that? Yes or no? No, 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 no. Excuse me, why did you say no? No, she's older than me. I can't do that. She is older than me. 40 years and 49 years is the same age. Mommy, she's older than me right now. Or because of you, Yeah. I will tell her to bring her age down. Because of you, I will tell her to put her age 38 years, okay? But for she, I don't know. But for me, she's older than me. Okay. You have to wait. Somebody will come and carry you now. 40 years, Sister Ladiano Domo Espionje. Okay. Go, Osaitiwe. Ake, Ogwe Aladiano. Okay. Okay, mami, ebe mana be dene na o. Ijo. Ah, Salobua. Hello. Hello, mommy. Osaitiwe. Hello, mommy. Osaitiwe. Good evening. Yeah, mommy. Mommy, la wo wo mo call you we ne je na we gbe mara me. Ave mi nu we ni jele ni do ni pe the picture ni. Mana, in Nigeria we ke call ire na. Mommy. Mana, olive oil ni. Olive oil ni wa we uzume you we. Won. Yeah, mommy. U gha lo anointing oil wu mẹ na, te u gha receive deliverance wẹ. U gha ye Peter ni ka o ya ka gbe wẹ, te ọ gha bọ zẹ se nu ẹ. Amen. Osa etin wẹ. Amen. Do man understand? O were gbe tie me wo de 10:30 wa kwe. Okay? Where's the mommy? Bye bye. Where's the mommy? Ije. Hello from Germany. Hello. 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 Yo, mommy, you dey talk there. Ise Osa etin wẹ. Oh, direct wa we mu. Hello. Hello, mommy. Good evening, ma. God bless you, my sister. If I don't love you, wetin I gain? You don dey make my belle dey sweet this night. Hey, yeah. Mommy, thank you, thank you, thank you. Mommy, I wan sing for you. Okay. Na I wan sing for you. Thank you. Agbọntalefia, buwi arẹluọna o. Agbọntalefia o, buwi arẹluọna o. Esalefia nowe buwi arẹluọna o. Erayeyelele wẹwọ Jesu iyeke. Esalefia, buwi arẹluọna e. Esalefia mẹmọ mi yọrẹ bọla arẹluọna e. Esalefia mẹmọ mi yọrẹ bọla arẹluọna e. Erayeyelele ọwọ Jesu iyeke. Erayeyelele ọmọ sẹmu damade. Erayeyelele wẹwọ Jesu iyeke. Mommy, who say make you no pass? You go match their head pass. God pass them. Amen. Bye bye, mommy. Bye bye. One love. Hello. From Jamie. Hello. Hello, Saitinwe. Yeah, hello. Hello, lo we. He said, lo we. Lo we, lo we. Okay. Okay. You can hear me now? Yes, I can hear you now. Oh, that woman, how old are he? Because I'm really interested about that woman, but I want to know. What did you just say? How old are he? The woman, not him. Okay. She. Ah, do you want me to be repeating it several times? I have said it without telephone number that she is 49 years. She's well known in Spain. She have an African show where you can sit down in the morning and come back home in the midnight. She's well known in Spain. She based in Spain. She's That's very old. That's a very old woman. He has a blue hair. How old are you? Oh, man. No, I don't need the woman because he's already old. He has a blue hair, you know. But you know that she's old before you come. Don't come and use me to play here. Okay? I be the feel enemy. So now you don't wake. Dey, when I na ya gbogi e. No, eri ye meti, ọmọ na meti ọla dan na person wey wan carry am make come out. Which one be eri ọdẹ eri ọmọ green hair? 49 years ye me white hair. 49 years ya ye mo bo me. Hello. Hello. Hello, mommy. Mommy, me I talk for you. He said, Hello, mommy, I talk for you. He said, "Lo we mo do. Lo enu ya watch me, lo e. Lo enu ya watch me, lo e." Ya mo go ma bi. Okay. Mommy, Jory, I talk for you. He said, Hello. Hello, Idame. Hello. Idame. Mommy, Jory, me I talk for you. He said, Okay. Okpiani, Okpiani owari abe, mommy. Okpiani ori abe. Hello. Hello. Idame. Ebe Okpiani owari abe. Ọga emwe ko nene ni e ale lo esia. Hello, God bless you. Oge no de ni ki ije, oge no de no. Hello. Hello. Hello, Saitiwe. Hi, mommy. Mommy Dora talk, babe. He said. A new member ke Nigeria ke call re we mi neru olive oil wu meme. Yo, off we gbe. Uga lu olive oil wu me na to receive a deliverance we. No way prayer point me no mi ogogo aga ka we ba. Uga re picture ni ka we ya ka gbe toga bose se nu e o Saitiwe. Ise. Ise. Right. Come, mommy. Brother me, omo kan we ma call. Hello. Hello, Mommy Yoda, talk, man. He said, Yes, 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 go ma see mommy. Because on ye e ma tata. Mommy, if you plan wa we mi ami aye. Okay, they not soon on the 27th of September. And now the book am no come. And now the 7, 6. Hello, God bless you. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening. God bless you. Yeah, Mommy Yore, I talk, babe. He said, "What, Torami?" Yeah, we see. Thank you. I'm interested about that woman that in Spain, but I don't live in Spain. You live in where? I live in Sweden. Sweden. How old are you? I'm 45. 45 to 49. Are you okay with that? Yeah, I'm okay. I'm okay. 4 years different. Yeah, how many kids did she have? Actually, did she have kids before? I don't know. Sister, do you have kids? How many kids did you have? Okay, maybe she will call back again. Okay, okay. Okay. 45 to 49, 4 years different. You are from where? Yeah, it doesn't mean. I'm from Lagos State. Okay, Yoruba? Yeah, I'm partly Benin, yeah. Okay, Yoruba and Benin. Yes. Your mother is from Benin, your father is from Yoruba. Yeah, from Lagos State, yeah. Okay, they call it me half caste. Now you are not half caste. That is Africa half caste. Yeah. Partly still Benin, partly still Yoruba. Meaning you are half caste of Nigeria. Igbo woman. I'm a Nigerian. This man is 45 years, 4 years different. I don't know. Oga, no playboy. Oh. Yeah, we not dey make play. If you are not ready No, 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 no. I'm not a baby. I'm not a baby at all. No, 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 no. I'm not a baby. I'm too big for that. No. Okay, you are ready to marry her forever. I'm serious. Yeah, yeah, yeah. If she's serious, I'm very serious. She's serious. She's serious. She's serious. She have Yeah, I'm very serious. She's serious. She have three Africa store. Africa store is No, that is just, that is her own. That one is not what is sneaking. I have my own. I have my own business, so I don't look that. Okay. So only one thing is this: with her age, I believe she will be serious. That's all. Not No, with her age is nothing now. 45, 49. You people are twins. You are Audio. She's Owokan. Okay. Okay, they said she have six children. Six children in Nigeria. They said she have six children. We're talking about Egbene now. They said the woman have six children, three boys, three girls. We would like her to say it herself, not what they are writing. Let her call me. Because my man, they judge him in Egbene now. What makes six? I will call. I will call back. I will call back. Let her call. If she call, I will call back. Okay, okay. Bẹgẹ, mẹ ma jaji, wa ni comment mi eh. Wa wa do ko de ye efu. Ma ba wi ye ma jaji no ko ni do to bi yen ta. Sister do to bo we ta, come and say it. Hello, brother me. Come, mommy. Mommy, you there, talk. So, if you not soon now, okay, now, yeah. I mean, I was away. Okay, me, I love you. I can walk in. That was on the 27th of September. Omakwe, Enakpa, Enabiowa, Enaboke, Kansi. So, Enatia the next day. Or soon now. Okay, we not a we are your wa we why I love you, Kevin Betty. Omakwe. No, no. Like, Nyenare on the 27th of September. Then, on the 27th of September, then, now, your book, I don't have one bo. What my bo? Eme na do reason na do we, wa na we kin. Eme na je sa di me. Me se ka di me. The next morning, the Monday, eme na do we okay. Go, why do you, because Omeva no, the first one, yeah, my stepdaughter ran here, yeah, which is Joanna. Eme na do ati, eme na do we, why, Joanna yari yari yes, oma yi mo phone. The one no gi wrong give it because here, yeah, I say you want it. If it don't hear, maybe okay, I will do a little love care, or see any man now, or see no man na yi kwe me. Oji me ya pa. Oji me pa. Iya. Ma beg na we ya we, no, no, ka mu gbina, o ka mu ezo. The nigga I said to him, na you know what, no, we, please go to the point. Uye love wo kan we a, Jason, no, instead of it to say, Mommy Jore, yes, ye love her. So, kuma gume advice, we, nigga, igbege ex-boyfriend, go, uwe, ogu mari gwalo. Na, No, mommy, mommy, gwi o, ti fe we yo wonu. We ye, na do tama we, na we, ogari e ni ta. Yes, ina we eri e ni ta. Ola gele ari e no. Ogi ex-boyfriend yen, because me ye yen ka si mi ex-boyfriend yen. Yes, but okpia we ji jagbeje tie, oni radio ko na zevana. Oni mo me ya ne, oni re to atie, then I was the so. Yin ya we I was the message. Yin ya we to atie. Egbe na ni, to ke ke na. Amana we si egbe. Wa evana iseto ne. An, uneru ne, uyo we nu yo ni, ubi amu eyeru. Anointing oil wu me, ogi oyo me. Uya wi we. Oni, go wu yo me ni. Oni that there is the problem because only there is the problem, you know, because when we not say na mo gu yo me re, or we me so ya halo ye kin, na yen. Okay. Or we, okay. Iwanyo. Iwona. Okay. Then ye le ugbeso, ye le wanyo ugbeso, but we dey Guinness, we dey Guinness, ye le won. So, anye le nyo, many matter my dage, you snore yesterday, oh, no. Okay. O ma understand, but the man na you see me now. Give me no soon na, ma ba give better or na. Odo tama we give ya ti ye, igbe agia, ye igbe agia. Before, but now na, o ma mi o we ita, if you no soon, o na pa, na Amana. Hello. He said, Yeah, Papa, come on, he said, oh, sorry. Sorry. Mommy, you let 3. Hello, God bless you. Hello. Hello, Mama Yore. God bless you, ma. Hello, na me. Tell Queen make you no dey spoil my name. I no be Queen wey go carry native doctor wey don kill person for Benin. I get 12 children. Na so she dey write. Na I get 12 children. See, if I get 100 children, na bad thing. On social media, people dey talk about Osareme, like, what her name? Osareme abi wetin? She get bad name. If I get 12 children or 13 children, na bad thing. See, when she get only one baby boy, nko. Make you no dey spoil my name. You chop my money, you eat my money. You cannot eat my money and go free. I dey suffer to get money. I no be like I wey na lazy woman wey dey sleep from morning to night, dey sleep. Dey make people suffer. Wait. I dey suffer to get my money. Wait. Let me tell you, I dey suffer to get my money. Her name don spoil for social media. People know her. It's a bad woman. She's a duper. She dupe people. Wait, how many children you get? You don do, you wan marry today? For France. I never do that kind work for France. How many children you get? Oh, God. Now you give me my money. I don't need anything again. Give me my money. What is all this? You take my money. You dey spoil my name. I follow you go hustle for France. Oh, wait. People. Yeah, it's okay. I get 12 children. I get 13 children. And you get one boy. You leave your baby boy. You take ship. You take ship go Italy. You dey here for 13 years. You never reach. You never reach home. You no do nothing. That your friend. How many? You get bad name. Everybody knows How many children you get? How many children you get? I get three children. Three children. It's okay now. Where the three children? One of my son, my son is a basketball. Everybody knows that. For that France. I no be like her. I no be fool like her. Dumb woman like her. E don do, e don do. Useless woman like her. I never hustle for France. I never hustle everywhere. Anywhere. I dey work. I dey work. I dey work. E don do. I no be lazy woman like her. Everybody knows her. You go carry native doctor wey don kill person for Benin. The next thing I leave am for me, I wan marry am, see Christian wey dey go marry native doctor. Me, I cut your phone because I no dey like when I go say, "Don't do, don't do." Just be like say wetin I dey talk, e no make sense. The man ask you, as dem dey write say you get six children, no look comment. Anybody like, and they are free to write wetin dem wan write. But so far no be insult. They say you get six children, you suppose to dey happy. That one no be insult now, my sister. I dey ask you how many children, you say three. It's okay. Now your future husband now don know say you get three children. Brother, na three children that you get. Hello. Ah, hello, Kaze. Come on me. Side to where? Ah. Come on me. La wo, you know, we talk about the, you know, we use the virus, Sweden. You know, we dey go lodo. I swear, we went to Google lodo, you went to your swear. No, when I give you banana, Mommy, Mommy, When we no see, if I saw on the magua lodo, no, then or there now. If I saw on the magua lodo last week, you know, the gualo. We are what's where Baba, ya, one your man, we need you. Uno more woman. But ina saledre ina wi vo men, but eva gwele le Sweden, eva ni kere Spain ya wane. Eva kpa imo boy no gwele obo momo, ivi eva neni. Amana we je do ya swear. Okay. Tan tarara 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 tan tan tarara tan tan tarara tarara. Oya swear na. Igwa lọdọ o, tarara, igwa lọdọ o. Oya swear ma ya gbejo. No be ami ode iwe. Hey. Mo bi ka wa ye so okay. Oya. Igwa lọdọ o. Igwa lọdọ. Ẹ̀yin dàgbà lọdọ gbígbé rẹ. Bọ̀ mi jọrọ èmi jẹ́ lẹ́nu la ọ. Igwa lọdọ. Ọdọ bọ̀ mi gwa lọ. Iri igwa lọdọ. Iri igwa lọdọ nọ ga gbele. Iri igwa lọdọ nọ ga ye kọ nyele. Ọjọ́ ilẹ̀ gwa lọ ije rẹ̀. Ẹ̀yin náà bù wẹ̀ ire mọ́ mi rẹ̀ gẹ̀rù là ọ. Tarara, tarara. Wẹ̀ mi ọ̀fẹ́ yìí wẹ̀ mẹ́. Ẹ̀jẹ̀ náà ẹ̀ náà yìí lọ. Tarara. Òbí àmàyàn ká ti wẹ̀ òkè náà yìí pa. Hallelujah. Tarara. Wẹ̀ mi ọ̀tọ̀ yìí náà ò ní bí bàbẹ́. Tarara. Ìdí bí bàbẹ́ wẹ̀ mi ọ̀tọ̀ yìí wẹ̀ náà ò Italy yẹn kéde náà. Tarara. Italy náà ò yọ ẹ̀jẹ̀ yìí wẹ̀. Tarara. Ràgì ìdí bí bá. Tarara. Ọ̀làwọ̀ dùn ẹ̀. Tarara. Ìdí bí bàbẹ́. Tarara. Ọ̀làwọ̀ dùn ẹ̀. Tarara. Wẹ̀ mi ọ̀tọ̀ náà. Jideva, we are ọdẹ ìwẹ̀ Italy ọ̀kẹ́ kọ̀ ẹ̀jọ́ sàlóbùà. Ìṣe, ìṣe, ìṣe mọ̀mí, ìṣe wẹ́sì. Ugele Mose. So, Jideva, wa kẹmẹ bẹ ya fia. Jideva, ugele Mose. Wa wa mi ọdẹ ìwẹ̀ bẹ́ẹ̀ na. Ọdẹ ìwẹ̀ are. Hello. Hello. Hello, mommy. Ìṣe. Ìṣe. Good evening, mommy. God bless. Mommy, that woman, I beg, make I speak Igbo for her. Make her 50, she dey hear me now. She misunderstand what Osaro Ezomegi write. Make we forget this matter. Yeah, I beg, make we forget this matter. No, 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 I no need problem here. I beg, make we, as we dey smile so, if quarrel come dey now, come feel sad. But that one I go go, yeah, no, wala, wo, wo. Hello, sir. We must forget this matter. I go handle am. Hello. Hello. Hello, mommy. You're there, talk, man. Ìṣe. Come on, me. O side. Mommy, mommy, la, any member here, we there, we dey buy olive oil. Now we no pray, young mommy. Ume dey buy olive oil. Oga change that gmo we. Ìṣe. Uga lwa no eti oye women na kebo kebo nuru ri aje tu ga mi oge noro. Uga mi ogogo noro. Ìṣe. Uga lwa no eti oye women na koma koma no gi mo bore dagbon wo ga won na ga gegwe gugu do ri gbe. Eri oga je be ti o sa lo gba be ti eni ka o. Ma le le mi na ya gbo hi ma. Ìṣe. O sa eti we. Ìṣe. Come. Ìṣe, on West, mama. Hello from Germany. From Germany. From Germany. Hello, come on, me, O sa eti we. Okay, mommy. Mommy, we go door. We be gwa lodo, uno years uje. 46 years ye, but he give beer momo, momene. Awa gwale dioma munwe. Sisi ugu bie. Agwale, ejoma no anore 85 years, 80 years, 85 years. Sisi ugu bie, umu ejoma so that ejoma rie bawe. 85 years or 80 years. Iyo nu ya si nwe. Wow, mommy. Ah, but we ọ̀pọ̀lọpọ̀ ya. Ọ̀pọ̀lọpọ̀, mommy. Iye ọma se sisi ugu bie. Wa iva gba. Ah, o pele ne bie. Ya o oni o. Ah, de na ya enjoy oni, mommy. Anyị enjoy mi ọkpa oni na. De, uno years we gwa lona. Uno years. No be die, no die me. 47, 48, 50, 50 something, oni gwa lo. O 50, 47 aye bie. Unless we no si okwu ayo. O na ibe bie, na ibe bie, mommy. Na ibe bie. Once we lo na we ibe bie. We ya si nwedo. But when I marry be Europe, ya ti marry, de na me mi no iri mi no. But we ya si nwa me o we ya si nwa. We ya si nwa we igwalo do o, odo ni me gwalo o, de ne ya ri bie na rara. Odo ni gwalo o, odo ne ya ri bie. Three. Oya swear. Swear, swear, my letter, me, oh. Igwa funny, mommy. Odo me gwalo ya. Me Odo ya me koli, odo me. Akoli na. Ah, wa we na mi egu wa watch. Odo we gwalo re. Odo, oju we zozo, odo we gwalo na. Odo we gwalo kia. Gwalo kia. Odo ja we zozo. Odo, odo me zozo. Atọ́pẹ́. Ise! Now I'm your time. No, no. Now I'm your time. Wa ma na yi like your call. Any man no like Ya ti mare rie, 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 de me ya ti. Akoli na we watch ya. Awe ya metiri e Benue. Ya metiri e Benue. He can give you paper even if you don't have paper. Oho enu wa kon unu. Oho enu mi, even if you not get it again, she's ready to marry you. Even if you know the waka, she's ready to marry. She live in a Dutch land where they dey pay pikin 500 euro. Okay? So, may you call her, you get four children, you will never suffer again. The only thing you will do for her, you go to carry the children, they go school. God bless you, Oma. Bye bye. Okay, mommy. Bye bye, mom. Oru okpara no wake Paris calling, calling. Emi ni oni tana. A brother ne te ono call, a brother ma call. Ah, brother na we tu na bi na me tu na tu ne na. When wa call, call, aye me na mi egu wa ko do watch ma. Hello, hello. Hello. Mommy yore atokpe, mommy yore re gbo, mommy yore lawo ko me call we be na. Ina we sani no re bejo de ukmenika o me na. Ona ti wa call. Olize o wese. Olize o wese o wudu ukmenika o jani e. Akponu keri igo ni re eri di o. Wese je. Ise mommy. Ka o site we. Wese, wese mommy. Hello, God bless you. Anybody no ma sing one or when they call you. In one hour, in me way. Hello. God bless you. Bless you too. Mommy Yore, Mommy Yore Atope. Ise. New member in Olive Oil, there, Why worry? Why was the egbe? Ya when you do now, okpok babi ya no ruwa di ogi ame. Around 10 o'clock, ma ya bless na gbon ya. Won? Around 10 o'clock. Okay. Ya bless the anointing oil. Okay. Zoom you way, okay, sir. No, okay, call. Okay. Hello, God bless you. God bless you, my sister. Mommy, I did call you yesterday, oh, for my face, ma. 'Cause they make I buy olive oil and salt. May una wait. May una wait. Around 10 o'clock now, I go take bless am. Put salt for inside. Just dey wait, yeah? Your life will never be the same again. Sorry. Okay, may una wait. Around 10 o'clock. I wanna do am now. Okpok my egbe awo mi. Enu me ba no mo live for your biri no. Hello, God bless you. Yeah, hello. Hello. Hello, God bless you. Yeah, Mom, you're a top, eh? He said, "Osaitiwe." Society way. Yeah. I am calling from Germany. Call from Germany. Okay. Yeah. Inimo Tony. Tony. Okay. You are welcome. A woman not call about from Germany. I'm interested. Well. Ume interest. Ume years weje. 46. Okay, 46. Nyebere 45. If you ever want. Okay. Yeah, okay, ma. Okay, we have interest. You own sing one. In Wenzo. I don't, Anybody never sing one, hear thing well. Woman have a swagger, do a swagger bo. Who a swagger bo. You are my darling forever. You will be my wife. I will never disappoint you. Oh. I will never sleep aside. When I marry you, pull for her. Oh. Ooh, you are my wife. You are my wife. You are my wife. Well, you don't really sing out. You don't really mean. No, no, you go use your mouth. God bless you. God bless you. No, you go use your mouth sing out. Well, you book where you swear, market jam. You need it number when. Uwe ṣé bàbá o, uwe ṣé Jésù rẹ, uwe ṣé. Ẹ o, wẹ́rẹ́ ibi ẹ sọ wà nà ẹgbẹ́ tó wú uwe ṣé, ẹgẹ náà ìwé lọ́ba Èṣù. You are my wife. Ẹ lọ́rọ̀ na sùn náà, ẹ ti mẹ̀ wá tà ẹ̀ náà. You are my wife. I will never sleep aside. I will give you all my heart. I will take you to my family. Please, please, ma, please, ma. Please, please, ma, please. No, why this way? Ẹ wọ̀rì ọkọ lẹ ọlá kí wọ́n kọ wọ́n kọ. Okay. Ama no masi wa emi okwo, wa aga sue. Hello. Hello. Hello, from Italy. He said, oh, call it wa we lao. Hello. Osaiti, what we Jamie from Italy. Mommy, here I talk to. He said, oh, mommy, here they be me no de o ka here. Oh, Sawese, Sawese. Osawesi. Osaloba no go gbe. Oga be woge ma be ni kwale be ukpona o. Hello. Here I talk to. He said, Come on, me. Iwa what you were, but iwe prayer, i what you were, kaka, dede gbe wa ya what you were. Yo. Mommy, ya one. Yo, wese. Mommy, you're no more, no more. Oh, power. Wese. Mommy, you're no more, no more. Oh, power. Uruki Jesu, no baru well. Urukpagalawa, ebebile. Urukpagalawa, ebebile. Ọba àtọpẹ. Ise. Àtọpẹ. Ise. Ka Osaiti we, more blessing. Bye. Hello. God bless you from Italy. From Italy. From Italy. Call. God bless you from Italy. From Hello, God bless you. Ọmọ ìbá o. Osaiti, what we Jimmy? Wa talk very. Iseke uwe. Mommy, la regular, any member, Okay. So, ọtọ no kwuo ọrịa ịnọba wee mee. Then, ọ naghị amara ndị ha idele. Okay. Keke wa n'otu. Wezegbe na. Wezegbe so de ten ba. O de ten ya ya bless e won. Emi ya ni gbenu denu da you are watching me. Won o de ten kekere. Ko. Okay. So have a new member, keke old member. Wa e woman anointing oil ogogbon e ko mu ekegbe we ba. Zoom you we. One hello from Italy. Hello. Direct wa we mu. Hello from Germany. Hello, Iyene, mo yere ra tokpe. Ise. Mo yere ra tokpe. Ise. Worldwide ke ma se ke ma ra ma ya be to ma yi pe o. Ise o. Iyene, mo re yele Iyene. Okay. Osawese. Osawese. Idoko re ni pa o. Idoko re we. Na yi gba ma re ni ka o. Iyene, e ya ri be me Germany. Hey! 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 Sani lo to. Ya ni na me ni ya gba, ni ya gba. Ni na, ni ni. O ka le ti wo 2 months ago, 3 months ago. Wa yero o ka le ti wo. Na ta ba we na wo ni ka lo wa we. Hi. Agelegele. O sa lo ba gele do.